Jotono no haino hai hor kaham. Tini ang haino hai live video ma phaimani karon koyekta point no twi sanani hinwi belai no khao uansukjak. Miya thangnai ni swrang chati o khoroksa borok, Tipra dophani borok, Tiprasani kena arini borok, Binoy Debbarma, swrang chati o kaisa statement rwmano twiwi ang tini o jaga sanani ma phaikha. Binoy Debbarma 2009 o IPFT ni EM, Education Department ni. Tabuk bo IPFT Tipra ha hwnwi sak sak saichung sak kaisani party khulugwi tongmani. Abono bo belaino sak sak rwngo tei sijago hwnwi a kokno sanani bagwi ang tini haino hai live ma phaikha. Kwbangma borok rok uansugwi mano, live khaiwi tamni bai omo hai rokno sanani nangkha hwnwi. Phiya ba tini ang obono swrai swrai khe sanani muchungkha. Chini takhuk o Binoy, Binoy Debbarma, ex EM TTADC, Education Department, tabuk IPFT Tipra ha party hwnwi bo sak sak party khai tongmani. Bini statement o kwbangma nukha. Bubagrani bagwi, chini Tipra Motha MLA ni bagwi kwbangma kok samani. Phiya ba tini ang o kokno sanani thango, o je Binoy Debbarma, bo agi 2000 jephuru 17 18 rogo Rajbari o phaikha hwnkha khe nogo tongna nok kwrwi hai. Daily no Rajbari o lokai lokai khe phainai borok o Binoy Debbarma. Abo ang niji bektigoto sak sakni proman rwi mano. Ani mokol bwskango ang borokno amo hai khe nugwi phaimani abo ang proman rwi mano. Tini dino Bubagra borokno sinika saimankha je o Binoy song jeswk phano phaiwi kok sai tongphaidi, borok mungsa phano samung kas kas, samung chukya hinwi saimankha. Bo jeswk phano sai tongthwng. O Bubagrano bui agini sinika. Nwng jeswk phano sadi, sawi tongdi, nwng wari manliya tai hinwi agino borok bono saimankha. Phiya ba bo tamo sob somoino Tiprasani kena ari, Bubagrani kena ari wngwi bo tabuk achum achum, romdi maso waini rok, maso waini rok press meet khaiwi Tiprasa tong kosong tongnai lukurokno oroi poroi khainani chesta khai tong. Tini chwng obono proman saimano je lukurok agino uansukjak, chini Bubagra kuno dino phano Tiprasa rokno thokaiwi bo o jaga rajniti khainani phai hai se. Ang tini swngnani muchungo Binoy Debbarma song hai borokno. Sudu Binoy Debbarma simiya. Tini dino sini oro tongo Horidon Debbarma, Patal Kanya Jamatia, Probir Koloi. O Probir Koloi to biyang jani kwmakha tabuk sai se manliya hai se. Election ni sai swkang chwng nukha bono tamo Aam Aadmi Party khaima rok. Aam Aadmi Party Tipra ha o phaiwi Aam Aadmi Party, tamo, oro mane songothon kwtal khulok ani amhai khaima rok. Phiya ba tabuk khe biyang jani kwmai thangkha, chwng tabuk khe nukliya borokno. O Probir Koloi song hai borokno. Phaikha bwlai, haino phaikhe no waisano biyang jani atomsa bangkung dini no bor watwi phaimani hai khe phaikhe no waisano Bubagrano sa haino wang wang swng paigra kha bwlasa. Tabuk khe kwmajak. Ang tini o borokno swrai swrai khe swngnani muchungo. Jephru Amra Bangali rok, Chandan Chatterjee sang hai borok rok, Anup Nath sang hai borok rok, chini Bubagrano aswk hamya salai tongphuru khe norok biyang kwma. Chini bosongni, chini rajani, rajbongsoni, chini twi, chini royal family no aswk khe attack khai tongphuru khe norok aphuru biyang kwma. Tabuk Bubagra chini bagwi aswk khe Chini Tiprasarokni bagwi samung khaiwi Tiprasani kok baithang, Tiprasani sinimung ri tongphuru khe norok tabuk bubagrano hamya salai tongkha dol dol malaiwi. 2012 o Robi Liton bwtharjakmani no twi khe tamni bai norok thaisa kok saimaliya tini? Tamni bai saimaliya? Biswajit Debbarma Panisagar o Citizenship Amendment ni choba o bwtharjakmani a kok khe tang saimaliya? Kiran Kumar Jamatia, Mark Harching Jamatia, Alu Sakirani Jamatia, Lahari Debbarma, borok aswk harass khai bwtharjak phuru khe norok biyang kwma baikha. Tini ni din norok oro bubagrano khe thaisa thaisa bubagra Tiprasani bagwi samung khai phuru hwnkhe norok tini bubagrano khe hamya Pradyot, Pradyot hinwi norok tini oro bung khui saimano hai da. Ei je Binoy song hai borok rok Tipra dophano teibo swklwngnani bagwi, Tipra dophano teibo oroi poroi khainani bagwi borok tini o chesta khaijak. Tini ni dino aswk khe buini bosongni borok rok bubagrano hamya sai tongo, thaisa kok saimaliya borok. Tei kaisa tamo kok saka bo, TTAADC ni CM kwbangma borokno remand khamu, kwbangma rwngjak, nukjak, sijak, basa beti manjak rok borok no twrwi mankhamu. That means bo tabukni chini CM Purno Chandra Jamatia, chini CM Purno Chandra sir no khe borok khe tabuk siya, nukya, buka hinwi uansugo ta. Hai si ble. Tar mane bo sak sak bektigoto bubagra bai ringjagwi bono buda pot mana, mane bono buda taisa MLA bachadi hwno, bono buda taisa TTAADC bo bachadi hwno, abo se nai tong ble nwng ba hai si ble. Tini nono bubagra ticket rwkha, Tipra Mothani twi hwnkhe nwng kaham wngkha ta, bubagra kaham wngkha mo. Tini ni dino chini sir Animesh ni jaga ba chini kwbangma MLA, kwbangma chini sir Biswaketu song jaga. A jaga nwng MLA wngkha hwnkhe nwng taisa chajak kha mo, bubagra nini bai kaham wngkha mo ta. Tini nwng nugwi manliya Tipra Mothani Tiprasa rok MLA wngmani nwng abono nai manliya. Bahai khe nai manai? Because oi je Binoy Debbarma nini sak sak kunu quality bo kwrwi, aboni bai nwng wngwi manya. 2009 o Ramchandra Ghat ni borok rok aphuru saimanya ni bagwi nono aphuru pass khai rokha aswk se ble. Tini ni dino khe nwng bubagra ni bai hamya sajak. Bo sak sak uansugo chini TTAADC ni CM chini sir Purno Chandra Jamatia khe bo kaisa illiterate. Kunu saimanya. Tar mane bo khe sichu kahai se ble. Tei kaisa bosao. Tini TTAADC o Greater Tipraland ni resolution pass wngkha. Puilani first adhiveshon session o. Abo Tiprasa jotono khapang kha khulasa khulogwi chwng tini jotono tongthokjak. Abono se bo khe tamsa. TTAADC wngkha resolution pass khaimano bill pass khaimaya hinwi sao. How can the TTAADC government pass the bill? TTAADC government bahai khe bill no pass khaina ba? Resolution se pass khainai. Nwng Bharat ni Songbidan ni kisa porinai di Binoy Debbarma. India ni constitution o kunu dino phano kaisa assembly phano bill no pass khaimaya. Bill pass khainai wngkha the parliament. Either it is Lok Sabha or Rajya Sabha. Borok se bill no bo pass khainai. Bill swnamani pore se amendment wngmani pore se aphuru se abono amendment swnam ono se pass khainai. Kaisa ekdom simple udahoron nini thani. Citizenship Amendment Bill tongmani tak tam kha ba? Citizenship Amendment Act wngwi thangkha abo. Kaisa act ma swnamni se bono pass khaio. Abo bo jagao. Abo wngkha parliament o. Hwnkhe bo tini tam sai tongkha, TTAADC government puilani first adhiveshon 2021 ni June maso jephuru pass khai phuru, amono khe tabuk bo bill pass khai phuru resolution se pass khailai kon samani se bo tabuk abo lukurokno teibo oroi poroi confuse khai tongo bo tabuk. Tei bo tam saka jagao Greater Tipraland, Meghalaya no khobu, Arunachal no khobu, Brahma Pradesh bo, ang to takhon khwnai ko Brahma Pradesh bo jaga. Hoite Burma tongo, kintu Brahma Pradesh ni saka bo, a bini miyani statement o. Greater Tipraland bubagra tini sak jora kuno dino phano Meghalaya, Arunachal, nini a Brahma Pradesh no kuno dino phano o jaga no tubui Greater Tipraland ni kaisa obo map ni swnam yako tini sak jora. Bubagra o kokno sao Greater Tipraland ni kokno twiwi je non ADC area tongnai Tiprasano bo haino ADC area o tubuwi, ADC area ni je Tiprasa rok rights manmani hai, boroni manthai sokthai no manwi, abono khobwi se Greater Tipraland chwng tini obo sao. Kintu bo khe tabuk tamo sai tongkha aro? Meghalaya bo khobjak bo Greater Tipraland o, Arunachal bo khobjak bo, biyang jani Brahma Pradesh bo khobjak bo. Ang tini sak jora ang khwnai kho je Brahma Pradesh tongo hwnwi. Burma tongwi mano hai se. So, omo hai khoroksa khoroknwi chini Tiprasani bisingo omo hai kwbangma tongo je chini Tiprasano teibo confusion swnamwi tubukha. Tini bo tei kaisa tam kok sakha, interlocutor ni kok no twi. What is interlocutor? Interlocutor kaisa borok tei khoroksa tei khoroksa kok sanani bagwi kaisa dialogue chongjak borok wngna nangnai. Abono se bo tam swnamwi tongkha, interlocution mankha hwnkhe bebakno manai bo hai manai bo hwnwi kwbangma kok sai tongkha bo hai se. So aboni bagwi ang koinai chini joto kha kaham takhuk tei bukhuk chwngno. Omo hai borok khoroksa khoroknwi rok chini bisingo chini Tiprasano teibo confuse khainani dine dine amo haino achai tongo hai se. Tini ni dino Binoy song hai borok rok phaiukha. Tai koyek din pore after just 2, 3, 4 days nuknai sabno Horidon Debbarma hopreng bono bo nukmano. Aboni pore sabno nuknai aithang koithang biyang jani bosor waisa panai Probir Koloi song hai borok taisa bai rwnai. Aboni pore taima sab tongnai sak sak Iron Lady hinwi gosinai. Ha bo o hani ya, hani bisingni. Abo hwnkha Patal Kanya, PK, Amir Khan ni PK. Aborok tei koyek din hwnkhe no paunai, bisi din kwrwi. Amo ang tini uanao bujai. Borok tamsa Greater Tipraland abo ki sudu chini bubagrani fight simi da. I je Tiprasa, Tipra hasteni Tiprasa rok already decide khai uansugwi paikha chini ha bubagra, chini kha kaham bubagra, sabni bagwi fight khai tong bo tini sak sak bo sana nangliya sabni bagwi fight khai. Tiprasa rok already chini bwkhao, Tiprasani bwkhao bubagrani bagwi thwi yorjak. Bubagra chini bagwi fight khai tongmani chwng obo already sai mano. Abo tei chwngno sanani nangliya. So why does the people, unnecessary people come here today's and they are confusing our people? Tamni bagwi, what is the reason? Are baba, ang nono uansao, ang uanao je, nwng judi no dophani bagwi samung khaimanya hwnkha hwnkhe, o jorao at least achugwi tongdi nogo hai se. Nwng dophano samung khaitini logi rimani hwnkhe, dophano le nwng samung khainalo nwng tangwi kebeng ba? Ang tini o jaga belai no uanajago. Chini Binoy, Tipra hani Binoy, bo sak sak tam saka je, bo 30 bosor khaikha political khai. 30 bosor rajni political khaikha. But ang tini swngnani muchungo, 30 years ni rajni ni political career o Tiprasani bagwi tamo kok sai mankha, Tiprasano tamo constitutional solution ri mankha, Tiprasani bagwi tamo rights kok tisai mankha hai se. Tamo kok sai mankha. Judi no in case bo 2009 no bo EM no wngo hwnkhe, 2012 ni gothana chini block chomni o Robi Liton bwtharjakmani a kokno khorang de tisaka. 2012 o Robi Liton bwtharjakmani block chomni abo nwng ADC, being an ADC education EM tongphuru nwng aphuru khorang tisai da mankha, ang tini nono kok swngnai hai se. Aphuru sudu matro ekta songothon khorang tisakha Tiprasani bagwi TSF. Sara Agartala city o candle light rally khaikha hai se. Ang bo aphuru present tong hai se a jorao. Biyang kwmakha aphuru Binoy Debbarma. Nwng being an ex EM, Tiprasa dophano aswk hamjaknani hwnkhe, Biswajit Debbarma bwtharjak phuru biyang kwmai tongwi. Biyang kwmai tongwi hai se. Kwbangma borok rok tini dino rape, murder khaijak tongo, tini dino nwng biyang kwmai tongwi. So these are all the fact that omorok kunu ya je Tiprasa rokno oroi poroi khaina sara tei kunu kwrwi hai se. Tei kunu kwrwi. Ang tini obono sanai. Bo tei kaisa tamo kok sa. Chini bubagra Delhi thangmani kokno sao. Koti koti lakh lakh rang swbaiwi Delhi o bar bar thangwi picnic hai khe berai lai phaikha. A kok sab saka, a kok chini BJP ni Vice President Bangladeshi go back nai tabuk Bangladeshi bai tongnai Patal Kanya Jamatia bo o kok salsa samani tongo je council ni rang twlangwi Delhi o thangwi picnic chailai hwnwi. TTAADC le government tongwi phano thangkha. Ang tini Patal Kanya swngna muchungo, nwng le government kwrwi aro Delhi o thang thangwi bosta chum chum rwi manmani nwng le boroni rang manwi thangkha? Boroni rang manwi thangkha? That time you were not BJP, you were known as TPF. Biyangni rang mankha aphuru khe nwng? Sijak na bwla tabuk nono ungkologo sabo funding khai. Last kalo, last of the nwng samni yakung ma kwlai kha. Last of the nwng BJP ni yakung no ma kwlai kha. BJP rok no bono agini simi funding khai tongo je nwng thangdi, Delhi thangdi, nono chwng bebak rang puisa rwnai hwnwi bo thang tongmani abo biyang nukha hai se. Tini ni dino Tipra Motha duibar Delhi dona thangmani Bubagrani rang more than 1 crores baijak hai se. Bini sak baithangni rang bai bo tini Delhi o chini joto borokno Tiprasani khorang tisana hwnwi Jantar Mantar o thangwi Delhi o khorang tisai phaikha. Nwng Binoy Debbarma 30 bosor rajniti career tamo khaikha nwng? 2009 ni simi jephuru nini EM term tongphuru nwng sao je 500 jona chakri rwkha. Bebak gutala khai chakri rwmani nwng. Ei je 500 jona no jotono rang nawi, rang nawi joto borokno chakri rwkha hai se. Abo chwng no sana nangya. Chwng saimano je nwng hai borok bwswk dophano bagwi samung khainai, bwswk dophano hamjak, chwng abo srai srai khe saimano tabuk. Tabuk simi saiman phaimanya. Once upon a time ang tini bo muitu mano je Binoy Debbarma hai borokno jephuru Rajbari phaiphuru Bubagrano yakung kwlai khulumya hwnkhe bini din se kathokya. Amse bo tini khe tam sai tongkha. Bo tini khe tam sai tongkha aro srai srai ko. Ei Pradyut ani bwsani soman wngsa tiri khini. Lada lachi kisa phano sak sak no. Aboni bagwino i sara Tripura ni, Tripura hasteni borok rok saimano je Binoy Debbarma nwng bom hai borok, nini a je themrang a athar pathar kok sawi nang nungya kok samai borok rok nono ta bisas khainai ta uansukdi, karon ei je 14 lokho Tiprasa already saimano je Bubagra Tiprasani bagwi tamo khai tong. 2009 ni simi 2009 o nwng jephuru EM tonglang phuru 500 jona chakri rwmani joto borokno rang nawi nwng chakri rwklangkha. Joto sub zonal, zonal o haino haino nwng bebak jagano haino tamo percentage na rang nawi samung khai tini Agartala jaga pai tongwi nwng. Aboni record khe bui saimanya diba? Nini tamo quality tong hwno? Nwng sadharanto primary teacher. Primary teacher nwng. Primary teacher ni nwng vote bachakha, pass wngkha, EM wngkha. Oi je bini 5 bosor tamo emon khe gutala khai, ADC o gutala khaikha, Tiprasani kok to thaisa phano saimaliya bo. Education EM, transfer ni bo rang, transfer twi phainani bo rang, chakri rinani bo rang, zonal, sub zonal o bebakno abono upgrade khainani hoite, nini transfer khainani hoite abo bebak rang. Totally gutala. 2009 o pura gutala khaichini khaichini khaiwi, ADC no gutala khaiwi, Agartala Vulcan Club gana o khe tabuk jaga pai tung tung khe tongte aro sinjo hai khe hakor ha habwi maso waisa waini, waisa waini pha phaiwi press media kha khaiwi, press meet kha khai Bubagrani bai hamya sanani. Lukurok kahama khe saimano hai se nini gutala, nini tomung chamung lukurokno nwng saya phano kahama khe saimano. Tini chini bagwi belaino kwpal kaham. Tipra Motha for the first time in history, Tiprasarok thansani phan phunugwi prothom bar itihaso laibuma swijak Tipra Motha Anchalik Party tabuk opposition bench o thangwi opposition khe lead khai tongo. Obo Tiprasani, omo Tiprasani kwplai. Phiya ba chwng nukha jaga jaga o kwbangma chini borok rok Tipra Motha power o phaimani, phaiyani yagulo chwng tabuk tamo wngnai, chini amchaio chwng tamo wngnai, kwbangma constituency ni jaga chwng chenmani yagulo kwbangma chini borok bwkha thwinai. Ang koinani muchungo chini borok rok chini joto kha kaham takhuk tei bukhuk chwngno. Chwng puila starting o chwng 31, 13 mano hwnkhe just uansuk naidi hai se. 28 o chwng tamo wngno. 2028 o chwng tamo wngno. Ei je 13, 31 wngwi thangano hai se. Aphuru norok poito tongdi, biswas tongdi hai se. Chini fight payakho. One last fight chwng salaikha. Jotono one last fight o chwng logi rwkha. Jotono one last fight o chwng kahamno fight khaikha. Joto jagano haisi. Everywhere. Chini borok rok jotono fight khaikha. Kubui kubui no Tiprasa rok mwthangjak sinai ba mwthangjak situng hwnwi chwng fight khailaikha. Tophano chwng pai ang khe tak saksa bono ang uansukmaya ang chenkha, swba chwng chenkha hinwi. Chwng puila starting o chwng 13 jona mankha, 2028 o chwng 31 ta mana thangwi tongo haisi. Chwng bubagra wngkha chini thinang. Ei bubagra chini thinang, chwng bebakno bono poito ma tongnai haisi. Norok nai naidi, uansugwi naidi, chini bubagra tini bo haino belai khe sak hamyani bisingtwi phano nini ani bagwi chaya nwngya thuya karwi, bini sak hamya, sak naijakya karwi, tabuk bo to yang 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 o interlocutor ni bagwi bo yang yang laisui tongo, himwi tongo haisi. A jagao se khoroksa khoroknwi borokno omai nukha hwnkhe bokhorok matha kharap khai tong haisi. Sara Tiprasani borokrok, sara Tripura hasteni Tiprasarok thansa wngwi eklogi fight khai tongma jagao omai khoroksa khoroknwi rok phaikha hwnkhe omai rok nai manya. Tei maha tamo? Yo ha bisingo ni borok. Ha bisingni borok sabo abo norok jotono saimano ang hai uansugo. PK Jamatia, madam Tipu, madam PK Tipu, madam PK. Tuma Mendra ni madam bo. Madam PK, madam PK, uff. Madam PK Tipu. Tam sauka bo khe. Tipra Motha rok daily laisu laio, Delhi bai thango, Guwahati bai thango. Tini PK no ang tubui swngna muchungo bwskango. Bubagra song da oro chini Tipra Mothani MLA rok da rwkthar rwkthar thanglai. Nakhe borok da ring ring hor khe swngwi lai si. Khun jumyarwi latha khi swbrai tangano hai se amtwi rokno. Amo hai dophani kenani borokno chwng dophano bachaui borokno thik ma khaisinai si. Khorok bwswk ready tongo abo ang saimanya. Omo hai dophani kenarokno dophano thik khainai. Chwng kwchang bai bujiya hwnkhe juri ma buji risinai tabuk hai se. O jora phai tongkha. Borok tamsa Tipra Motha thanglai tiro, phailai tiro, Delhi bai thanglai tiro, Amit Shah bai, tei BJP bai, wngkha, tamo, thansa khe fight khainani bagwi. Tipra Motha kuno dino phano thangya, Tipra Motha BJP nai thangya hai se. Bubagra BJP nai thangya, Bubagra Government of India nai se tini borok bai thangwi koklam alochona khaio Tiprasani constitution solution ni bagwi. A jaga se bokha tini sadharanto, sadharanto kisisa a chairman mantirwi gari khungsa manma bai aswk bai chwng sai tongwi tikha. Kharlaio, khapurlaio, yang phailaio, yang thanglaio hinwi. Patal Kanya song hai borok rok ang tini srai srai khe sanani muchungo. 2014 o jephuru ang Shillong ni president, TSF ni Shillong ni president tongphuru, Shillong o bono ang jaga riya hwnkha khe Shillong jaga se sinai kwrwi bo hai se. Shillong ni lama se siniya bo. Omo le kubui no dophani borokni, dophani bai samung khainai ba kok sanai wngkha na hinwi bini kokno khwnai namani belai khwnatotok hai se. But last of the tamo wngkha ba? Mungsa khaimiya, zero, pura zero, failure, totally failure. Tini dino chini borok rok aswk khe chini candidate hwndi, chini MLA hwndi bwswk tough fight khai phaimani yagulo encourage khorok bwswk khai abo ang saimanya. Jotono fight khai khai hai se. Tiprasano bwskango songwi, Bubagrano bwskango songwi jotono fight khailaikha. Abo se tini o jagao khoroksa khoroknwi borok rok tini Bubagrani bagwi, chini candidates ni bagwi, chini MLA ni bagwi borok tini jotono tini hamya sai tonglaikho. One last fight ni bagwi mwnwi laio. Greater Tipraland twi mwnwi laio. Acha, ang abono sanani muchungo. Ei je Tiprasa hwnai rok, o je borok rok, o Binoy song, hwnkhe nini o Patal Kanya song, hwnkhe nini o Horidon song, o Probil Koroi song, Greater Tipraland tumungno manwi phano thangkha. Borok khe ki tamo manwi Greater Tipraland ma man dino borok kotok soriya thwibaino. Belaino question big ani thani o uansukjak. Greater Tipraland manya do, manya, borok sao manya. Greater Tipraland Tiprasani constitution solution mankha. Aphuru borok Tripura haste tongna da kothok sai thwibaino. Abo sang belai uanao hai se. Tini sabni bagwi fight khai tong bubagra. Bini just norok YouTube rogo jotono bini sakmang sori ni bagwi naimano. Just uansuk naidi 2021 o bini sori bom hai, 2023 o bini sori bom hai. Bwswk jora twi bini weight loss wngwi thangkha norok abo uansuk naidi hai se. Sabni bagwi, Tiprasani bagwi. Tiprasano constitution solution rwi mwthangnani bagwi thuya chaya nwngya karwi treatment thangyani bagwi bini tini o weight loss wngwi bo tini pura ekdom sak hamya wngjak. Even bo sak baithang sajak tongo je tamo 2023 ni election paikha hwnkha khe baire o thangwi foreign countries o thangwi further kaham treatment khainani bagwi bo uansuk tongmani bo tabuk thangmaya tangwi because Tiprasani constitution solution manya. Abo bai ang agio bar bar, bar bar sao je, tumungno bubagra tini khwna mwtai chai thangkha hwnkha khe Tiprasani bagwi sabo kok sanai tongno. Khorok bwswk Tiprasani bagwi khorang tisano. Abo se chwng tini khoroksa khoroksa Binoy song hai borok rok, Horidon song hai borok rok, Patal Kanya song hai borok rok, Probir Koloi, Reboti Tripura, Rampodo Jamatia, borok hai borok tini bubagrano tamo swrai laiwi khuk nangya, sak nangya khai borok tini hamung siniya kok salai tongo. Amra Bangali daily daily chirikhogwi tongo bubagrani birodde. Greater Tipraland কখনো হবে না, direct funding কখনো হবে না, inner line permit কখনো হবে না. Hwnkhe biyang kwma kha borok. Biyang kwma Binoy song, Horidon song, Patal Kanya song, Probir song, Rampodo song, Reboti song, biyang kwma. Tar mane borok bo abo ta naithok thang se ble. Sabo Tiprasano twi rajniti khai, sabo Tiprasano saka, mane kuchuk karna bagwi rajniti khai, sabo swklanani bagwi rajniti khai, abo already chwng srai srai saimano hai se. It is proof. Kaham khe sijagwi tongo srai srai khe. Daily, daily norok nugwi mano, jephuru bubagra interlocutor ni bagwi Delhi thang hwnkhe no amra Bangali rok khikrogwi wa surjakma hai tongwi manya, borok press meet khai phuru. Aphuru khe khoroksa bo saimanya, ei je amra Bangali rok chini bagwi press meet khaimani, chwng tini bono badda ma khainai, birodi ma khainai hin samani abo khe borok saimanya. Dopha bai dopha kenani arini simi khe abo khe le mwchang laikha. Jekunu Tiprasa, Tiprasani bai kok saphuru hwnkhe aphuru khe musu laio, nasle laio. Aboni bagwino chwng waisa waisa ma uansugo, ei Tiprasa bongso wngkha swraijak bongso hwnwi ma uansugo chwng. Chwng bui bai fight ma khaya chwng. Chwng nijera nijera se chwng thik wng manya hwnkha hwnkhe bui ba chwngno yapha khorwi mwnwi ble. Aboni bagwino belai kheno chini bai kwpal hamya. Tini ni dino ang abono jora jora ma uansugo, ei je bubagra ba tini ni dino hamya. Ha? Batpar, lucha, kobor. Hwnjakna bai da bobo tini Tiprasano mwthangna phaikhe ang belaino uanao. Abo kebo hwnya. Chini bororok. Ei Produt, Produt, Produt wnglai tei hai hini kisa kheno. Nijini raja, nijini sinimungno se chwng kunu borom rwi maya hwnkhe Tiprasani sinimung bo jaga thangwi sogwi hino. Yang yang maya khe kunu kwrwikha. Bubagrano hamya salainani, bubagrano twi rajniti khainani. Khorok bwswk, khorok bwswk nukha. Khorok bwswk nukha je buini bosongni borokrok bubagrano hamya samani. Tini sak jora Manik Saha, Biplab Deb, khorok thaisa phano bubagrano bai hamya da sakha. Saimanya. Karon borok nini ani se sini se sio. Ei Tripura ha rangchak ha saboni ha borok saimano. Saboni ha o tongwi borok tini o jaga kotor chai tongmani borok saimano. Aboni bai borok sarakya. O sini nini ani borok hwnkhe abono bujiya, yang yang maya hwnkhe raja bai sini bubagrano twimang hamya salaikha. Tini dino sini 13 jona MLA manma bo khusi wngya, CM manma bo khusi wngya, Deputy EM manma bo khusi wngya, MDC manma bo khusi wngya, tai tamo khe le khusi wng sinai hino. Tar mane o borok rok, Binoy hai borok rok, Horidon hai borok rok, Patal Kanya hai borok rok, Probir Koloisong hai borok rok, borokno MDC, EM, MLA swnam kha hwnkhe aphuru khe hamsinai ta bubagra hai si ble. Kisa phano sako giyan kwrwi, being an ex EM of TTADC, kunu giyan kwrwi sako. Agini hai gutala bo tabuk romdi koni koko 2023 o Binoy hai borok MLA phanangwi thangkha. Pura gutala khaiyang bai se borok MLA phang phainai. 2009 o to gutala khaisukhan khaisukha ADC no twi. Abono sai saitham hai. 500 jona chakiri thini, 500 jona borokno 50,000 khe bebak jaga rang nakha. A jora o se. Sub zonal, zonal o bahaino joto develop ni samung no bebak no percentage ma rw bono. Amtwi khe khaino bo tini Agartala o jaga paijak. Abo chwng tini sana bo se ma sao hai se. Nini tomung, nini chamung no nai chwng ma sao. Nini biodata history bo lukurokno ta kari rwdi. Nwng dophani bagwi samung khai logi rimani hwnkhe kisisa nai tongradi, dopha bo jaga twlang nai tongkha. Chini bubagra chwngno bo jaga twlang nai tongkha. Bubagra tai tamo kok sasinai chini bagwi? Bo niji sak baithang tini srai srai khe sai tongo je, ang thwinani sai swkang, ang MP bo naiya, ang MLA bo wngya, ang minister bo wngya, ang MP bo wngya. Ang sudu matro thwina swkang kaisa bumung kaham simi se ang kamai khai thangna muchungo hinwi tini srai srai khe sai thang tini aswk bwjak buchiliya chini borok rok. Amo bai belai khe uanama singsa hai se. I dopha bo jaga thangwi sogwino. I dopha sabo bai twi dojano chini kunu option kwrwi hai se. Karon bubagra Bir Bikrom thwina swkang sai kwlang thangma hai. I dopha ni borok rok khasiya rok ulo ang thwimani pore bwswk jora twi birman mano hwnmani chwng tino birman manwi tongo. Aboni yagulo bo tabuk chini bubagra chini bagwi aswk khe choba khai tong tini se, tini bo khoroksa khoroknwi om hai petwa borok rok phaiwi oroi poroi khai tongo chini Tiprasa rokno. Om hai borokno thik khainani hwnkhe kebo ya, nwng ang hai public borok se bono thik ma khaisinai hai se. Borokno bur thik khainai, jephuru borok dophani bagwi keno hwnkhe dophano bongno sini rwsinai hai se. Belai naikha, belai sojjo khaikha, belai monokha. Tabuk khe ani deherni thwi unokma hai unok hai se. Tongwi manliya, om hai borokno, om hai birodhi rokno, om hai dophani hamya rokno tai naichomwi, mokol kaichomwi tongwi manliya hai se. Aboni jora jora khe ma hwno ma uansugo. Omo hai dophani borokno khoroksa khoroknwino o dophani sokomori rwkha hwnkhe tamo wngno hwnwi. Tamo bai ma saba chwng. Tini omo hai Binoy song borok rok bebakno naidi nwng joto jagano bubagra hamya, bubagra hamya, bubagra Tiprasano oroi poroi khai tongo interlocutor ni mungwi. We all know that what is the meaning of interlocutor. Interlocutor is nothing else. It's a dialogue between one man. Amo khoroksa tei khoroksa dialogue choliwi abono chini dophani bagwi, chini constitutional ni bagwi kaisa songbidhan swinani abo dialogue cholinani bagwi se chwng interlocutor ma chongo hinwi chwng kamo saimano kaham khe. Aboni tamo borok tam sai tongkha. Interlocutor chongkha hwnkhe Greater Tipraland ma da mano ba, Greater Tipraland wdangno ba, Greater Tipraland kok tangwi sajakya. For your kind information, chini 13 MLAs rok belaino active, belaino Tiprasani bagwi bwkha thwi unukjak, kok sanani muchungjak. Ang tini abono chini kwbangma MLA songno samani. Borok 10,323 ni bagwi bo assembly kok sanani sujuk manya. Why? Because their question was not accepted in the assembly. Government je question no accept khaio, a question no se arising borok speak, borok abono se ma sao assembly o. Borok khe wansuk baksa wansuk laikha. Tini dino chwng nukha, assembly thangkha hwnkhe tamo wng? BJP ni MLA rok tamo wngkha? It's getting viral everywhere, all over the Indias. Chini montri kaham, tribal welfare ni montri, taisa da hamlang no hinwi chwng taklai chongwi rwhailaikha chini Krishnapur amchaini chini joto kha kaham lukurok takhukrok Bikash Debbarma no thangwi thui tongwi ukha bo baro. Chini Bagma kendroni rohorlai ukha taisa haino hai. Chini ada burano bo thui tongwi ukha. Tiprasani bagwi assembly o sabo kok sanai norok jotono saimano. Sabo Tiprasani bagwi samung khai tong, bo Tiprasani hamkrai samung khai tong. We all are educated. Tabukni Tiprasarok bwswk jorotwi educated phaikha. We have enough lawyers, doctor, engineers, kwbangma, kwbangma streams ni borok porijak tabuk all o jaga o tongo Tripura haste bo. Tamono chwng backward o tabuk bo thangwi tong. Chini tamo obab tong tabuk? Lawyers tongo hai se. Hai phano se we Tiprasarok can't be united. Tamni bagwi? What is the reason? Because chwng jara jara bisirbak ang abono sana naio. Chwng jotono life o poriwi phaikha hwnkhe chini chwrai phangsini o chwng puila rwng swrwng bedegano ma thango hai se. Sinani bagwi, nuknani bagwi jotono pora lekhano no chwng important wi chwng swrwngwi phailaio. Phiyaba pora lekha swrwngwi phaimani bagwi yagulo khorok bwswk chini dophani bagwi samung khainani bagwi ready tong. Chini Tiprasarok 2013 ni Bidhan Sabha bahai khe laikha, 2008 ni Bidhan Sabha bahai khe laikha, 2003 ni Bidhan Sabha bahai khe laikha, chwng abo sirwkliya. Even I myself, ang niji sak bektigoto 2003, 2009, 2013 ni election bahai khe laikha chwng sirwkliya. Because why? Chwng uansugo Tiprasarok aphuru election no aswk important riya. Amoni bagwi chwng twrwk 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 khe chini ha komorwi thangmano bo chwng nugwi phaikha hai se. Because chwng democracy no important riya. Aboni bagwi chwng jotono out of station, out of state of Tripura chwng jotono pori tongkha. Delhi, Mumbai, Kolkata, Bangalore, Chennai, joto jani jani jaga o, Shillong, Guwahati hai jaga tangwi poriwi tongwi baikha. Phiyaba chini Tripura ha twrwk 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 khe khochorwi chikonwi phaimano khe chwng abo uansugwi manliya. Je party khai tongo, CPM khaikhe CPM no khai tonglaikha. Tiprasarokni jotoni bul 25 year left front government no chwng chance rwmani hai se. Aboni tei Tiprasani kwpalni birman chengwi phaimani kotor khe kwsa wari thangmani. Abono chini jotoni bul hai se. Phiyaba tini chini bubagra 2021, starting from 2019, since from Lok Sabha election, Congress tongphuru, chini bororok twrwk twrwk khe chini borokno sichanani jora phaiphuru simi 2021 o nijini sak baithangni party Tipra Motha hinwi khulogwi phaiphuruni bwswk kenari wngkha hai se. Chandan Chatterjee song hai bororok All Bengali Student Organization Kolkata ni phaiwi, Tripura phaiwi, Mukut Hin Raja pointo hwnjak hai se. Khorok bwswk Tiprasa kok tisaka, khorok bwswk Tiprasa choba o ongkhorkha, khorok bwswk. Ang tini belaino sak sakno kwpal kaham hinwi uansugo. Ang TSF khai phaiphuruni simi, bubagrano logi ri phaiphuruni simi. Ang tini bubagrano logi tabuk sak jora ri tongo hinwi ang sak sak kwpal kaham, because at least ang mungsa swk swrwngkha. Dophano dedication bai khe khainai, abo ang sak sak poito khaio. Tini kwbangma chini borok rok tongo, well educated people, high class family, middle class family, but chwng low class family ni bisi bango. High class family borokni sob somoi teibo high ni khe teibo high think khai bai si. Middle class rok jeta high, je high class family rogo borok ah jaga thangwi kasui da mano borok abo think khai. But the low class family, the low class family can't reach to middle and the high class family because borokni chanani tongnani salsani bagwi mai phaidi chana phano bongni yago rang kwrwi. I borok rok tini bubagrano poito chawi joto rural area ni borok rok tini bubagrano logi rwmani yagwi tini bubagra power o phaikha 13 MLAs twi hai si. O jaga o tamo wngkha tabuk kwbangma dophani kena, dophano siniya, dophani kena ari rok tabuk kwbangma bachai tongkha hai si. Norok nainai Tripura haste bo Aam Aadmi Party, thik ache, democracy bo abo tongnai no hai si. Because democracy ni rule no for the people, by the people, of the people. Abo rules tongo no hai si. Joto party khainani no odhikar tongo. But tini ei je Aam Aadmi Party ni khainai je Probir Koloi song borok rok phaima logi logi no bubagrano attack khai rajniti khainani phaimani. Biyang kwma kha ba tabuk. Tripura o simi da rajniti khaiba. Kwbangma chini all India o kwbangma sara state o no rajniti khai. But khorok bwswk le khoroksa tei khoroksano attack khaiwi nini wngkha khailaiba. Rajniti khailaiba. Chini Tiprasa rok khe tamo jekunu puila songothon rajniti khainani hwnkhe bubagra bosongno target khaio hai se. Sei CPM sorkar. Tini ang muitu mano. Once upon a time, jephuru Umakanto bo CPM ni gathering wngwi tongphuru, aphuru ang Saint Paul School o pori tong. Sei Raj amale rajader apnar jonno kichu koreni hinwi phang phang khe Manik Sarkar bason rwi tongmani. Samno nuk joto Tiprasa rok bwskango. Abono Tiprasa khe yapha pra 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 kholoblai tongthok laijak. Raja rok Tiprasa ni bai kun phan khailaiya hinwi sambai se yapha khorok lai. Abo Tiprasa ni bul ya. Chwng buini kok thaino se ma swngo. Chwng tini among the North Eastern state aswk kheno tola kwrwkjak. Chwng tabukbo chini bwsano twi se chwng fight khaima tongkho. Kokborokno Roman script bai ma sirinai, ma sirinai hinwi tabuk se chwng abono tak poito choba khaima tongkho. Sabo choba tisa? TSF. Agini simi choba khai phai phai, tabukbo choba khai tongo. Chini borok rokni bagwi, chini borok dophani bagwi, chini bukung bara rokni bagwi. Tini bubagra nini ani joto Tiprasa sara somogro. Kebo Debbarma hinyawi, kebo Jamatia hinyawi, kebo Riyang hinyawi, kebo Koloi hinyawi, kebo Murasing hinyawi, kebo Riyang hinyawi. Joto ongsoni borokno tubui thansani khorang tisama jagao bubagrani le tamo chaya wngkha? Ani tabuk obo se hai se. So aboni bagwi ang koinai, omo hai borok rokno thik khainani hwnkha khe kebo ya, nwng ang chwng joto Tipra hasteni Tiprasa rok se borokno thik ma khaisinai. Aphuru se borok thik nai hai se. Haiya khe o borok rok kenani ari kena nwng thangsinai, borok tei kunu dopha bo sinliya, niji sak bai thang, hamwi thanni chai thanni abo simi chwng sisinai hai se. Maybe if I'm not mistaken, tei kaisa tini 2023 o kaisa party kwtal, Athawale, Republic RPI, Republic Party of India hinwi kaisa party kwtal phaikha. Sabni party abo? Athawale sab to phaikha, Ananto. Ananto hai extremist group. Ananto ex NLFT. Borok agi jotono tamo TUIRPC, Tripura Union Returnees something, borokni abo full form, borok phailaikha. Tamo saoka, ani khunju, khud ani khunju bai ang khnajak. Are abo chwng kisa misa rang mankha hwnkhe 5-10 lakh mano bai se chwng oro ma bachao Tiprasani vote tana bagwi. Amhai borok bo tongkho hai se. Tini ang photo tam nukha borokno. Tini khe tribal welfare ni minister bai Bikash Debbarma bai kwbagwi photo bolaijak wnglai kha. So what is all these things because? What is all these things about? Omo tiki mane omorok ki kubuino Tiprasano mwthangna bagwi da? Nwng waisa agi se nwng nini NLFT ni mungwi Tiprasano mwthangnani bagwi nwng bolongo thangkha. Hwnkha hwnkhe tabuk hwnkhe bahai khe Tiprasani birodhi wngwi nwng taisa BJP o join khai tong manba. Omo hai borok rok bo tong hai se chini Tripura bo. 5 lakhs, only for 5 lakhs. 5 lakh baino nini mulyo dam sudu matra 5 lakh hai se. O 5 lakh baino phaljago, 5 lakh baino paijago. Abo baino tini dino chini borok rok o poristhiti phai sokphaio. Keboni mistake ya, obo chini joto chini Tiprasani mistake ni baino Tiprasani poristhiti tini o kok jaga phai sokphaijak. Chwng tabuk jora jora o kwbangma intellectual person rok bai, sinai nukjaknai hwnai rok bai kok sakha hwnkhe ma sao ble borok bo. Chini dopha le kubui kubui swraijak bongso wngkha na hwnwi ma sao. Yes, it is right. Tini dino dophani bagwi chini dophani kerang kwrwi, dophani birodhi wngnai wanjwi bosongni borok ya. Chini dophani borokno chwngno kebengwi chwngno hamya sanai borokno hai se. So, amo bai ang koinai, please. Chwng chini bubagra chwngno bo jaga tlangnai tongkha, chini bagwi tamo khainai tongkha, chwng nailaigrana hai se. Ang khe takbo tebsa phan mano hai se. Why? Tamni bagwi? For the first time in the history of Tripura, Anchalik Party opposition bench o achugwi Tiprasani thaisa thaisa kok sai man tongo. Opposition bench o achugwi Tiprasani kokno tini bo hao khiklai khai kok sai tongo. So nwng bai khe hamya hinwi manai ba. And these 13 MLAs, borok haino MLA ya hai se. Borok wngkha bubagrani chongjak MLA rok, kubui kubuino Tiprasa dophano twi kok sanai MLAs rok hai se. You might think they were not well educated. They were just only class 12 pass. They were just only 8 pass. 8 pass, class 12 pass bai nangya. Education is just a piece of paper. Nothing else. Education sudu kaisa kagoj lapsa se hai se. Dophano mwthangnani bagwi nini sara PhD, double PhD paina nangya. Class 6 pass phano mano, 8 pass bo mano, 12 pass bo mano hai se. But yes, it is true. Education is very important in our life. Chwng uansuk hai se. Yes, kubui kubui education nango. Swrwngmani, phwrwngmani, abo twi chwng kwbangma rwngo. But chini bubagra tangbaiya barano chwng tangnani bai chwng ready mangnai. Omo hai khoroksa khoroksa Binoy Debbarma song hai borok rok, Gutala EM, 2009 ni EM Binoy Debbarma, Horidon Debbarma, Hopreng hinwi sinijago besir bak to, Patal Kanya song hai, Probir Koloi song hai, Reboti Mohan Tripura song hai, Ram Podo song hai borok rokno le dopha kunu din phano accept khaimaya bono tei. I wonder, ang uansugo, ang uanao. O constituency ni borok rok tabuk poito borokno bahai khe bisas khai tongkho hai se. Borokno tak poito bisas khai bahai khe borokno chongwi rw ang belai no uanao. Aboni baino tini ang bini Takarjala ni voters wngwi ang tini saichung saichung kha torwi sai mano je Takarjala, chini Takarjala o joto chini borok rok kubui kubui no chini borok ni dopha ni bagwi chwng uansugwi chwng taklai 2023 kaisa history toyar khaikha, 34,717 votes rwui chini MLA chongwi rwmani abo chini kwplai ya, chini Tiprasani kwplai hai se. Tamni bagwi chongwi rwkha? Because Chwng naio chini dopha mwthangjak situng. Aboni bagwino phaidi kha bayawi chini bubagra chwngno bo jaga tlangnai tongkha. Chwng logi ma rwnai, ma nailainai, ma uansuk lainai. Ang kha khaio, poito tongo, biswas tongo. Chini bubagra nini ani chini joto Tiprasani bagwino fight khai tongo hai se. Bini bagwi le fight khaiya. Aboni bagwi norok tei kisa jora naisingdi. Something is very precious. Something is going to be very precious. Rangchakni muilo hai chwng a jora manai hai se norok naising tongdi. Please, ang norok jotono koyo kha bayawi norok naisingwi tongdi. Tei norok jotono kha kaham, kha kaham takhuk tei bukhuksong norok jotono kaham kwrwng tongbaidi. Sakmang kaham tongdi. Tiprasa dopha ayuk lokthung, chini bubagra ayuk lokthung. Hambai.